Цхьа хӀума тайп-тайпанчу дешнашца, тайп-тайпанчу масалшца, маьӀна цхьаъ долуш, тайп-тайпана дийцалуш хуьлу. Цкъа-цкъа и хӀума бух болуш хилар чӀагӀо ю аьлла а хетий. Царах ду беран кхиарх дерг а. Ӏожан Ӏаж гена ца бужу олу. Дега а, нене а хьаьжжина хуьлу доьзал бохург ду иза. И иштта хиларе терра, дукха хьолахь, юкъараллехь гуш хуьлу оцу берийн да-нана муха ду, цара уьш муха кхиабо. Хийла эхь, бехк, гӀиллакх доцуш долу бераш а хуьлу, шаьш воккхачуьнца муха хила деза а, жимачуьнца муха хила деза а ца хууш. Иштта эхь, бехк, гӀиллакх долуш долу бераш а хуьлу, шаьш воккхачуьнца муха хила деза а, жимачуьнца муха хила деза а хууш. Цо гойту церан чохь долу хьал, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. Ден-ненан мах доьзало хадабо олуш кица ду. Цунна тӀе а догӀуш, и доьзал дика белахь, дикачу агӀор а, и доьзал вон белахь, вочу агӀор а ден-ненан мах хадабойтург доьзал бу. ХӀунда аьлча баьрша хьалакхиъначу юкъаралле хьаьжжина хуьлу. Кхузахь вай юьйцуш йолу юкъаралла доьзал бу. Индейцашна юкъехь хьалакхиахь, оцу берах индейц хир ву, французашна юкъахь хьалакхиахь, француз. Гонах йолчу культуро тӀеӀаткъам бо цунна. Къаьмнашна юкъехь хилла ца Ӏаш, хӀора доьзалехь а ма юй шай-шай культура. Психологаша иштта билгалдоккху иза. Серах ца бина хӀоз хьокханах балур бац олуш кица ду вай дай. Бераш кхетош-кхиоран хьокъехь далош хилла цара и кица. Цунна тӀедогӀуш хӀара цхьа дийцар дийца лаьа суна. Цхьана стага хаьттина хилла хьекъалче, маца дуьйна Ӏамо деза бер. Доьлхуш долчу бере дӀа а хьаьжна, мел хан ю оцу беран, хаьттина хьекъалчас. Стага ялх бутт бу аьлла. Нийсса ялх бутт тӀаьхьа висина хьо и Ӏамо, аьлла, жоп делла хьекъалчас цо деллачу хаттарна. Оцу дийцаро гойту бер аганахь дуьйна Ӏамо дезаш хилар, цуьнга амал лацийта езаш ца хилар. Бакъдолуш, бер жима долуш дуьйна Ӏамо дезаш ду. И бохург дац, цунна цхьа хьехамаш бан беза, чехо деза я етта еза бохург. И цунна масал гайта деза бохург ду. Ахь гайтинарг схьалоцу беро. Ма-дарра аьлча, хьан леларе хьаьжжина хуьлу беран лелар а. Хьуна мехала хетарг мехала а хета цунна. Баьрша хьалакхиъначу юкъаралле хьаьжжина хуьлу бохуш, вай хӀинца дийцинчунна тӀедоьду иза юха а. Юкъаралло иштта тӀеӀаткъам бо беран. Ткъа дукха хьолахь беро дегара, ненера масал схьаоьцуш хилар-м дийца а ца оьшу. Уггаре а хьалха оцу берана гонах хуьлуш долу шиъ и шиъ ду. Цаьршингара схьаэцна масаллица нахана юкъадолу иза. ТӀаккха оцу наха оцу берехула хадабо оцу ден-ненан мах а. Чохь гӀиллакх хьоьхуш дац, эхьениг, бехкениг довзуьйтуш дац. Чохь гӀиллакх хьоьхуш хиллехь, иштта хир вацара, иштта хир яцара, берриге ден-ненан бехк бу бохуш, оцу беро динчун жоьпалла ден-ненана тӀедожадо цхьаболчу наха. Даима и иштта дацахь а, цара бохург нийса а хета, къобал а до. Даима иштта дацахь а аьлла вай цигахь билгало яр дуккхачу декъана оьрсийн цхьана кицана тӀедогӀуш ду. Иштта кица ду-кх церан: цхьа телхинарг воцуш доьзал ца хуьлу. Семья без уродов не бывает. Юха вукху агӀор аьлча, и кица нийса а ца хета. Цхьа а доьзалхо телхина а воцуш, берриге а доьзал гӀиллакхца, гӀуллакхца болуш доьзалш хуьлу. Иза и цхьана тайпана хӀума цхьа айпа долуш а, доцуш а нислуш хуьлу. Дуьненан хӀума ду иза. Доьзалца дерг ду иштта.